Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выльдӥзы ФАП-ез, басьтӥзы улон корка. Озьы фельдшерзэс пумитаны дасяськизы Вавож ёросысь Мичурина нимо возёсын. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын нылпи площадказы кылдӥз. Отын вить арлы чаклам улон-вылонэз умоятонъя программа улонэ пыӵа. Выль телесезонын нош ик ужзэ азьланьтоз «Пичи шоу» ёрос кизили ӵектос. Со 26 покчи кизилиосты ӝуатӥз ини. Табере радызъя. Элькунамы зоро толон но кезьыт куазь кузёяське. Чакламъёсъя, покчи арняе но удмурт арняе кӧня ке буйгатскоз но, кӧснуналэ куазь выльысь бугыръяськыны ӧдъялоз, озьы иворто гидрометцентрысь ӧнерчиос. Таӵе куазь кышкытлык кылдытэ сюрес вылын. ГИБДД-ын ужасьёс водительёсты автомобиль руль сьӧрын уката но сак ветлыны куро. Нош луонлык вань ке, кар транспортэ пуксьыны. Со сяна, сюрес вылын ветлон эсэпъёсты тодын возёно. Азьысь автомобилен кусыпез чаклано, шуак тормоз кутонлэсь утиськоно. Озьы ик та нуналъёсы полициын ужасьёс автомашинаосты писпуос котыре пуктонлэсь нуало. Вотэс бамын трос ини писпуос улэ пачкам машинаослэн туспуктэмъёссы. Зоро куазь гурт удыслы но сюлмаськонъёс вае. Ю-нянь октон-калтон ужъёс шӧдскымон ӝегалозы, шуэ министр Ольга Абрамова. Али 500 гектар бусыосысь ю-тысь утялтэмын ни. Шорлыдын гектарысь 33 центнерен усе. Кылем арын соослэн удалтонлыксы 9 центнер гинэ вал. Но зоръёс но мускытлык кидыслэсь клейковиназэ кулэстоно ӟечлыксэ уськыто. Соос гуртоослы уксёен но ыштонъёс ваё. Ю-тысез куасьтон но сузян сӧзнэтлэсь ужзэс кужмоятоно луоз. Куд-ог ёросъёсын ю-нянь утялтӥсь техника но быдэсак дась ӧвӧл, пусйиз министр. Та ласянь умоен вераны луэ Пичи Пурга, Можга, Дэри, Вавож ёросъёс сярысь. Элькунысь мер юрттэт сётонъя центръёслы автомашинаослэсь усьтонъёссэс сётӥзы. «Демография» йӧскалык ӵектос улсын «Старшее поколение» федерал проектъя 16 ёросъёсысь но каръёсысь центръёс узырмизы. Та автомобильёс гуртын улӥсь 65 аресъем но солэсь бадӟымгес муртъёсты эмъюртъёсы диспансеризаци но мукет эскеронъёсы нуллозы. Автотранспорт тямыс адямилы чакламын, нимысьтыз инты вань коляскалы. Инвалидэз машинае пыртыны-поттыны сӧзнэт но тупатэмын. Средства выделены Российской Федерации в размере 39,9 миллиона рублей на закупку 25, значит, вот единиц такой замечательной техники, которая будет выдаваться только в сельские районы. То есть 25 машин. На сегодняшний день контракт у нас заключён на 21 машину. Четыре будут дополнительно ещё приобретены в самое ближайшее время. Выльдӥзы ФАП-ез, басьтӥзы улон корка. Озьы фельдшерзэс пумитаны дасяськизы Вавож ёросысь Мичурина нимо возёсын. Зямбай гуртын улӥсьёс доразы эмъюрттэт берло ньыль толэзьлы гинэ басьтыны кутскизы. Ужаны соглаш кариськиз бускель гуртысь эмчи, нош со дырозь ар но ӝыны пала ФАП ворсамын вал. Здесь у нас раздевалка для сотрудников, то есть ваша личная комната. Здесь ведётся приём детского отделения. Нылпиослы висъет, быдэ вуэмъёсты эмъян инты, аптека. Табере ваньмыныз кузёяськоз егит фельдшер. Та дырозь ньыль толэзь ӵоже татын Надежда Рябова ужаз. В целом, может, год-полтора не было вообще медработников в деревне. Это очень, конечно, плохо. Они все приезжали к нам в Бию, вот за 5 километров мы их обслуживали. Голова чё-то болит. Значит, давление померяем. Зямбай гуртэ лыктыны соглаш луиз Можга медколледжез йылпумъям эмчи. Анае пумит вал, шуэ Михаил Охотников. Но пияш юн воргорон сямзэ возьматӥз, лыктӥз. Фельдшерез татын кема возьмазы. Нош егит ӧнерчиез кыскон понна ФАП-ез но выльдӥзы, солы корка но басьтӥзы. Та ужъёслы возёс бюджетысь оглом миллион но ӝыны манет уксё висъямын вал. Милям колхоз 70-тӥ аресысен уже рентабельно ужан кутскемын. Чтоб рентабельно мед ужалоз, калык ужамын в своё время туж зол. И всё равно время ортче, адями пересьме и висьыны кутске этот. И чтоб на месте гуртлэсь палэнэ кошкытэк мед быгатозы соос укол басьтыны, капельница басьтыны, ну, эмъяськыны мед быгатозы. Очень приятно нам встречать вот такого молодого, тем более парня. В декрет не уйдёт. Коркалэсь усьтонъёссэ вуоно семьялы кузьмазы. Михаил Охотников Зямбай гуртэ яратоно нылашеныз вуиз. Кин ужасьёс кулэ, ми, конечно, пуктӥськомы корка, но таизлы туэ гинэ кутским, соин ик басьтӥм корка. Пуктыса ӧм вуттэ, озьы каждой ужасьлы, фермаын кулэ, медицинаын, школаын, ми ваньмызлы тыршиськом басьтыны. Егитъёслэн та корказы но огдырлы гинэ. Соослы нимысьтыз выль юрт ӝутозы. Уж кутскемын ни, фундаментэз кисьтэмын. Елена Егорова, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртиын наркоманиен нюръяськонъя выль учкет, концепция кылдытоно. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов наркотикъёсын нюръяськонъя комиссилэн кенешоназ. Удмуртиын наркотикъёсын нюръяськонъя программа вань, но солэн пайдалыкез пичи, пусйиз Элькунлэн тӧроез. Туэ нырысетӥ паларе наркотикъёсын герӟаськем йыружъёслэн лыдзы ог 20 процентлы будӥз. Нимлыко ивортонъёсъя, та дыре 4800 адями наркотикъёсты кутэ. Ӝынызлэсь ятырез соостэк улыны уг быгато ни. Югдурез воштон понна наркоманиен нюръяськонъя ужрадъёсын матысь куинь арлы дорожной карта дасяны косэмын. Сое 23-тӥ куарусёнлы вуттыны кулэ, соку комиссилэн выль чаклам кенешонэз луоз. Толэзь мында дыр кылиз на огъя быръён нуналозь. 8-тӥ куарусёнэ быдэс Россиын куара сётон участокъёс усьтӥськозы. Элькунамы соос 116 луозы. Соку улосвыл парламентэ одӥг мандатъем кык округъёсын ватсаса быръёнъёс ортчозы. Озьы ик сизьым ёрос кенешъёсы но 20 муниципал поселениосы депутатъёсты быръёзы. Кызьы шуиз Элькунлэн тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов, огъя быръён нуналэз ортчытонэ 1700 адями пыриськоз, со комиссиослэн сюрслэсь трос ёзчиоссы, озьы ик МВД-ын но МЧС-ын ужасьёс. Быръёнъёсты радъян сярысь вераськон мынӥз туннэ ужась группалэн кенешоназ. Одӥгез ужпум — быръён участокъёсы шугъяськонъёстэк шедён. Со понна котькудаз пандусъёс луыны кулэ. Туэ усен Алнаш ёросысь ву сётон сӧзнэт «Теплосервис» предприятие вылэ выжтэмын. Ас вакытаз башняосты но гумыосты колхозъёс возё вал, но пумен соос кузётэк кылизы. Али сӧзнэт рос-прос выльдэмез кулэ каре ини, соин вань кужым отчы сётэмын. 40 водобашня, водоскважина передать каризы. 100-лэсь уногес километр водопровод трасса. Али в основном ми заниматься кариськомы автоматизацией водобашен, чтобы уровень воды в башняын ас интыяз возьыны, чтобы луысал защита от потери фаз. Пуктӥськомы оборудование, кудӥз должен ужаны водобашняосын. Дышетсконзэс йылпумъяса, кар школаосы ужаны лыктэм дышетӥсьёслы тыронъёс чакламын. Тодады вайто, талэсь азьло сыӵе юрттэт басьтыны быгато вал гуртэ ужаны лыктэм егит дышетӥсьёс гинэ. В бюджете предусмотрены 8 миллионов рублей в расчёте, что в прошлом году на 1 сентября приступили 200 молодых специалистов к работе в городах. А также продолжаются выплаты для молодых педагогов на селе. В прошлом году, в 19-м году на эти цели предусмотрены 21,5 миллион рублей. Ватсалом на, нырысетӥ ар ужам понна тыронлэн быдӟалаез 40 сюрс манет, кыкетӥяз 60, куинетӥяз 80 сюрс манет. Туэ Удмуртиын нимаз кузёослэн нылпи садъёссы но 6,5 миллион манет субсидия басьтозы. Со сярысь дышетонъя элькун министерство ивортэ. Кун ласянь юрттэт курыса куинь учреждениос вазиськизы ини. Шаерын туннэ 50 частной шуиськись нылпи сад ужа. Тросэз соос каръёсын но ёрос центръёсын интыяськемын. Туннэ субсидия басьтыны быгато школа азьын тодон-валан сётонъя программаосын но лицензиосын ужасьёс. Катэн нимаз кузёослэн школаоссылы но нылпи садъёссылы субсидиос 2012-тӥ арысен чакламын. Коньдон кутӥськыны быгатэ уждун тырыны, тӥрлык но учебникъёс басьтыны. Миым сыӵе учреждениосы 8,5 миллион манет висъяськылӥз. Приволжск федерал округысь егитъёслэн «Иволга» форумазы Удмуртиысь вить егитъёс грант утӥзы. Соослэн огъя быдӟалазы 1 миллион 400 сюрс манет. Эгра ёросысь Антон Касаткин «Устойчивое развитие малых деревень» ӵектосэныз вормиз, 150 сюрс манет басьтӥз. Антон Касаткинлэн ӵектосэз гуртысьтыз пиналъёслэсь ваньмон дырзэс радъяны юрттоз. Поселениязы школазы но, нылпи садзы но ӧвӧл. Пичи пиналъёсын дырзы ортчытыны ӧвӧл интымы. Вань гинэ библиотека. Отчы ми усьтом детский развивающий игровой комната, кудӥз ужалоз пиналъёсын дошкольного возраста. Но отчы ориентированный со луоз с 3 до 12 лет пиналъёсын отчы пырозы. Нош Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын нылпи площадказы кылдӥз. Ӵектос чотын ӧвӧл, улон-вылонэз умоятон программая. Соя гуртын кык объект быдэстэмын ни. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Улон-вылонэз умоятонъя программа улонэ пыӵамен, Пичи Пурга ёросысь Вуж Моня гуртэ воштӥськонъёс вуизы. Туэ тулыс клуб азьысь оже пыриськемъёсты данъян, быремъёсты буре ваён интызэс выльдӥзы. Синпелет пуктӥзы, кенерен котыртӥзы. Табере урамтӥ ортчисьёс синйылтытэк уг кельто та интыез. Нош пӧсьтолэзе гуртын мукет объект кылдӥз — пиналъёслы площадка. Азьло пиналъёсмы асьсэ котырын шудо вал, корказы дорын, некытчы мыны вал. Али туж шумпотӥсько, лэсьтӥзы таӵе площадка шуса, нылпиос татчы люкасько туж трос. Ачим но нылпиеным татчы ветлӥсько, туж шумпотэ татчы ветлыны. Каждый ӝыт куриське, айда площадкае мыном, шуэ. Зэм, али татчы уката ик ӝытъёсы гуртысь вань пиналъёс люкасько. Площадка 600 сюрс манет тыр усез. Музъемзэ ӵошкатӥзы, котыртӥзы, лэчыранъёс, ӟусъёс интыязы. Нош валтӥсез — асфальтэн шобыртэм сюрес. Со юри роликъёсын ворттылыны чакламын. Кызьы шуизы гурт администрациын, пиналъёс спортэ мед кыстӥськозы, бӧрысь ролик вылысь куас вылэ выжыны быгатозы. Гуртын куасэн бызьылӥсьёс ӧжыт ӧвӧл уго. Нылпиослэн нош табере мылкыдзы пуромемын. Вань вылаз эшшо но вань карыны малпанъёсын уло. Ещё бы татчы турник бадӟымъёслы, пичиослы песочница, машинаосын шудыны. Татчы ещё на ик шудон корка, кытын скамейкаез но, ӝӧкез но, укноез но мед луысалыз вал. Вуж Моня гурт йылэ. Егит семьяос пуктӥськыса выль урамъёс кылдыто. Гурт администрацилэн матысь аръёслы чакланъёсыз пӧлын эшшо таӵе ик площадка мукет интые лэсьтыны. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Выль телесезонын нош ик ужзэ азьланьтоз «Пичи шоу» ёрос кизили ӵектос но. Сое отчы пыриськыны мылкыд каризы ни Татарстанысь удмурт нылпиос. Тодады вайытом, со мытэмын кылем арын «Мынам Удмуртие» телеканалын. Ар ӵоже «Пичи шоу» 13 ёросысь 26 кизилиосты ӝуатыны юрттӥз. Ӵектослэн нырысетӥ сезонэзлы йылпумъянъёс лэсьтэмын вал 1-тӥ инвожое Ижкарын. Вормисьёс бадӟым концертэ пыриськизы. 13-ез соос быръемын вал ӵектослэн нимысьтыз дунъясьёсыныз, нош 13-ез учкисьёслэн сётэм куараоссыя. «Пичи шоу» ёрос кизили концертэн гинэ ӧз быры, ӵектосэ пыриськем нылпиослы со трос выль луонлыкъёс но усьтӥз. Ӵектосмы йылпумъяськем бере но ми мукетъёсыныз, куд-огъёсыныз пумиськимы на, нимысьтыз соосыз шудон коркамы нылпиосын тодматӥмы на. Собере луонлык сётӥмы азьлань вамыш лэсьтыны, быгатонлыкъёссэс азьланьтыны. Мон соин ик туж шумпотӥсько, таяз аре но нош ик ми поталом ёросъёсты, ӝуатомы пичи кизилиосты. Туннэ понна та ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.